Akin na yung ano mo. Susi ng motor mo. Akin na. Yung relo. Yan, relo. Akin na yung relo. Anong brand to? Ay, mahal to ah. Ayan. Yung wallet. Dala mo. Yung wallet mo, yung wallet. No, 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 Kaya yung wallet mo. Ayaw, di ma. Pasensya na, sir. Dito. Pasensya na, sir. Ayaw, di ma. Gago! Ako bang napili mong hold upin, ha? What?